Kan News Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang. Martes po ngunyan. Petsa 29 sa bulan kan Agosto 2023. Ini ang Bareta alas 12 asin ako ang sendong tagapagbareta. Mardila daing iba. Enot sa headlines sa Dracula mga Bareta sa lado lokal. Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo mahagad na nintabang kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Tanganing maresolbiraran ng insidente ng panggagadan sa Libon Albay. Vice Mayor MacGregor Saison kan Libon Albay handa man ang makipagdialogo sa mga ahensya de gobyerno, mga grupo na posibleng imbalto sa stakeholders para masimbagan ang presenteng sitwasyon sa munisipyo. Sa lado nasyonal, PNP nagparumdom sa human rights violations sa checkpoints. DILG Secretary gustong makasuhan ang retiradong pulis na nagbulnot ng badil as sinanapak sa sarong siklista. Sa ibang nasyon, State media kan China nangapunan na ibalik kanina abas kan the British Museum na sobra sa 200 o 2,000 na artifact. Sa ibang nasyon o kaya sa lado ni Karawati Sports, 5 nasyon abanti na sa ikaduhang elimination round kan FIBA. Yan ang headlines kunya sa detalles kamang Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Hagado ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang nararam na investigasyon, nagkapirang dekada ng nangyaring panggagadan sa mga ilidong opisyal ka munisipyo, maging sa mga sibilyan. Sinabi ni Cabredo na kumpiyansa siya na in kaso makaabot sa kaaraman kang Presidente ang sitwasyon sa Banuan, magkakaigwa ng pag-aadal asin mga rekomendasyon kung ano ang gigibuon sa lakdang para mapugulan ang siring ng mga krimen kung saan dakol ng mga individual ang nagbuwis ng buhay. Ipiniliwanag ni Congressman Cabredo na nakakaalarma na ang siring na pangyayari dahil ang mga kapitan, kagawad asin mga ordinaryong tao, arugang paraoma, tricycle driver, maging ang mga estudyante na bibiktima kan day panamidbida ng mga suspitsado. Sigung kay Cabredo, nalilibong na sinda kung ano ang rason kan garadanan digdi, kung ini ang gibok ang konsepsyon criminal gang, politically motivated o extrajudicial killing. Sinabi na Cabredo na kaipuhan na ining masolusyonan sa pagsasabing apektado ng buhay ng mga tao dahil sa namamatian na takot. Nagtaon na sigurasyon si Cabredo nagigibuon niya ang sa iyang makakaya para makahagad din tabang sa Presidente para ma-realisar ang pangaturugan ng mga residentes kan Libon na maging matrangkilo na ang bilog na munisipalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Mientras tanto, inagad ni Vice Alcalde MacGregor Saison kan Libon Albay sa gobyerno nasyonal na matawan ng atensyon asin matabangan ng munisipyo na maresolbira ng mga insidente nin panggagadan dahil sa nagdadara na inin takot sa mga residentes kan Banuan. Sinabi ni Saison kay puan na magkaigwa nin dialogo sa gabos ng mga ahensya di gobyerno, mga stakeholders asin mga piga-aligaran na imbalto sa krimen tanganing maaraman ang presenteng sitwasyon asin kung ano ang posibleng solusyon digdi. Tinawan ni Doni Saison na ang sitwasyon sa munisipyo dapat na maresolbiran dahil in kaso pabayaan ini mas lalong malala ang mga pangyayari digdi. Ipiniliwanag din sa iso na poon kan nakalis na taon dakol ng mga insidente nin pambabadilgadan sa mga ilidong opisyal maging sa mga sibilyan ang sagod sa ngunyan dahil nare-resolbiran ka mga otoridad asin dahil nasususog asin napapanimbag ang mga nasa likod kang krimen. Katakod kini hinagadan ni Saison o hagado ni Saison sa Libon Municipal Police Station na magpaluwas nin statement o date na impormasyon manangod sa siring na insidente para manmahali ang takot ka mga tao. Nangapudan man si Sangguniang Bayan kan Libon Albay Committee on Police Concern Chairman Edna Saison o Edna Sason sa gabos na ahensya de gobyerno na magbilog ng solusyon sa siring na sitwasyon tanganing maibalik man ang katrangkilohan sa 47 barangay kan Libon Albay. Kung magiramduman na kasuhapon alas 5:20 nin pagkahapon, binadilgadan si Kapitan Alex Ripato kan Barangay San Jose sa mismong harong kaini matapos na magsumite ng certificate of candidacy tanganing magdalagan sa parehong posisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidilets,
gamot sa lagnat for kids. Padagos ang pag-opresir kan Land Transportation Office sa Bicol nin libreng theoretical driving course para sa mga makuan ni student permit. Ini ang anunsyo ni LTO Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. kung saan pigaktibar na nindaan sa indang Drivers Education Center sa kada district offices sa bilog na riyon. Sa ipinaliwanag ni Ranches na ang theoretical driving course saro sa mga requirement para makuha-kuha ni student permit na kay puhan man na dokumento para makakuha ni non-professional license na sarong persona. Sigong kay Ranches, ang mga programang ini sobra 2 taon ang pigigibo asin bukas sa publiko na kwalipikado asin may edad 17 anyos pa itaas kay puhan sana na magpalista sa pinakaraning opisina kan LTO para sa may schedule. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Sa iba pang baretang lokal, naging matarayong po ang primerong aldaw kan pagbubukas kang klase sa Albay Central School, ngunya na aldaw. Sigon ini kay Albay Central School Principal Elizabeth Lara kung saan kasabagong aga nahiling niya ang kaugmaan ka mga aki bagi ang mga magurang sa pagbukas kang klase para sa school year 2023 to 2024. Sinabi ni Lara na bago pa ang pagbalik kan mga estudyante sa mga eskwelahan, nakahanda na ang mga paratokdo magi ang mga classrooms na gagaramiton. Mentas na bilang pagsunod man sa naging orden ni Vice President as in Education Secretary Sara Duterte, hinarali naman ka mga paratokdo ang mga nakadukot sa laog kang classrooms alagad gagamiton manggirari ini bilang mga dugang na learning materials kan mga aki. Kasabagong aga kan ipig-turn over man kan 9th Civil Military Operations kan Philippine Army sa pangenot ni Commanding Officer Lieutenant Colonel Genevieve Danyas ang mga libro sa nasabing eskwelahan sa paagimang kansendang program na kaagapay sa pagbasa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Bukas sa publiko ang nagpapadagos na jobs fair ngunyan aldaw sa SM City Legazpi. Ini ang kinumpirmar ni Tumichi Calibes kan Public Employment Service Office Legazpi kung sa indakol na mga job vacancies ang pwedeng applyan ka mga Legazpeño sa sinkang publiko, partikular na ang imbelto sa IT, BPM companies. Sinabi ni Calibes na mga ma-apply kay puhan sa nang magdaranin dakol na mga resume asin iba pang dokumentos na kay puhan. Ang nasabing job fair makukuha sa 3rd floor kan SM Legazpi, partikular na sa services lane sa likod kan SM Cinema. Pinunan ini kasubagong alas 10 ng aga sagkod alas 5 ng pagkahapon. Mantang sa ngunyan, pigakarkulong na sa sanggato sang 300 na mga individual na ang nagpartisipar sa nasabing aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Sinugo na kan Department of Public Works and Highways First District Engineering Office ang kontraktor sa patrabaho kan tulay sa Barangay Lidong kan Santo Domingo Albay, tanganing may biteran ang gubot na trapiko na nakaapektar na sa mga motorista na nag-agi digdi. Sigong kay Alan Imperial, tagapagtaram ka na sabing opisina, nakasabagong aga ka nagkaigonin magabat na trapiko sa lugar dahil man sa pag-counterflow ka mga motorista asin ang pag-uran na nagresulta sa bako maray na kondisyon kan tinampo sa detour. Sa ngunyan, pigtrabaho naman ang mag-inibong o kaya mag-inibong na approach kan tulay asin sa bulan ng Oktubre, target nidang matapos ang sarong lane kan tulay para magamit na asin maging kumbinyente sa mga biyahero. Mientras tanto, isasangat na ngunyan aldaw kan Tabaco City Police Station ang kasong robbery kontra kay Jonathan Binaday
Brampio, 25 anyos, asin residente kan Purok 7, Barangay San Lorenzo, na tuminabag nin sobra sa 900,000 pesos na kwarta ni P. Yong Chen kan Agosto 19, 2023. Ini kinumpirmar ni Tabaco City Police Station Deputy Chief of Police, Police Major Millard Bungalon, kung sain, siya ang sinabi na kan Huwebes, Agosto 24, 2023, nakaresibinin apod ang sa idang ipatura na nagsasabing voluntaryong masuko ang nasabing suspetsado asin may uli ang tinabag na bag kan negosyante. Tulos man dinara si Brampio sa istasyon kang pulisya asin duman ibinalik ang 600,000 pesos anisling bag, BDO passbook asin ang malalay na nilyabi. Sinabi ni Bungalon, binalo naman ni kumbinsiron ang suspect na ibalik ang bilog na kwarta kasalida nin 30,000 pesos asin day nakakasuan alagad sa pagipag-uron sa suspect. Inako kay ni na nagibo niya ang krimen dahil sa pangaipon ng kwarta dahil sa badusan sa iyong agom asin nagastos sa niya ang nagkapi ng kwarta digdi. Sa kunyang binuwian mo na ang suspetsado bantang pigalat man ang pagkapaluwas nin warrant of arrest kontra sa iya. Makumple ang mga eskwelahan asin para tukdo kan Department of Education Bicol sa naging direktiba ni Vice Presidente asin Education Secretary Sara Duterte na ralion asin baklason ang gabos na mga nakadukot sa mga classrooms. Ini ang siniguro ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung sain sa iyang ipinaliwanag na katuyuhan kaining maging malinig ang mga classrooms asin masiguro na makafocus sa mga estudyante sa pag-aadal. Sigong kay Sadsad, nakakatabang man kuta ang mga learning materials lalo na ang mga nasa stage 1 o elementarya alagad tinawan doon ni Sadsad na kay puanindang magsunod sa direktiba sa pagsasabing naging kasuguan kan sekretarya nakabase man sa ginibong pag-aadal kan departamento. Ipinarumdom kan Commission on Elections Daraga sa mga makandidato sa barangay asin sangguniang kabataan elections sa maabot na Oktubre 30 na magsunod sa mga regulasyon asin lay. Sigon sa Comelec Daraga ang filing ng Certificate of Candidacy o COC pinunan kaswapon Agosto 28 sagod Septyembre 2, 2023 kasabay man ang pagpapotob nin ganban sagod sa Nobyembre 29, 2023. Tinawan nindong kan Comelec Daraga na oras na makapagsumitir na nin COC ang individual konsiderado na ning kandidato asin maikot na pinagbabawal ang padukot nin tarpaulin o anuman na campaign materials maski wala ni nakasurat na iboto oposisyon. Ang anuman na campaign materials na nakapaskil bago ang campaign period sa October 19 sa good 28 konsideradong premature campaigning asin pwedeng makasuhan sa ilalim kan Section 80 kan Omnibus Election Code. Ipinagbabawal man ang online campaigning sa mga social media platforms dahil tamay magkakani kong penalidad na sa indang kakahampangon. Asarapang baretang lokal, initaas na sa red alert level status ang bilog na probinsya kang Camarines Sur bilang preparasyon sa posibleng epekto kang bagyong Guring. Ini ang napakapalaman sa ipinaluwas na memorandum ni Gobernador Luigi Villaperte kung saan pinaktibar kay ang Emergency Operations Center kan Camarines Sur kasabay ang mga incident management team kang gabos ng mga lokal na gobyerno. Sa nasabing orden, i-implementar ang preemptive evacuation kung kinakaipuhan lalo na sa mga barangay na konsideradong high risk asin ang landslide asin plus floods prone areas. Pinarumduman ni Villaperte ang publiko na maging maikmat asin maging handa sa epekto kan bagyo. Mga tugang primerong parte ang Bareta alas 12, Bareta niya to sa lado lokal. Bareta sa lado nasyonal, sports, siniba pa, pati na sa ibang nasyon, makalis lang kayo. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Candy-lets, kitty-lets, United Home Kitty-lets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kitty-lets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-lets. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program. Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, power bula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog-patikan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E.
Sa lado nasyonal, ipinagirumdum kang Philippine National Police sa mga nagkondukta ng checkpoints na ibitara na magbayular sa human rights ka mga motorista kasabay kang pagpuon kang filing kang candidacy kaswapon para sa mga madalagan sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Sigung kay PNP Chief Information Officer Police Brigadier General Rodrigo Maranan, dapat na irespeto ka mga checkpoints caps ang desisyon ka mga motorista na magsayuma sa body search o inspeksyon kasi ng bikulo. Sinabi ni Maranan na ang pagkapkap anday kay banan sa plain view doctrine kung saan kung ano sana ang nailing kan naked eye iyon i-check. Sa ilalim kan plain view doctrine kay puhan sa lang ibaba kan motorista ang bintana para mailing sa checkpoints ang laog kang bikulo asin mga lunad kini. Dahil man dapat na pirito ng motorista na buksan ang sendang compartment kung wala ining consent. In kaso may pagduda, pwedeng pakiurunan ng motorista alagad kay puhan na may katandem ang pulis na ma-inspeksyon. Ipinagbawal man ang warning shots in kaso may lumusot na motorista sa checkpoint. Pwede ining bukodon mantang nagagamit ng megaphone. Sinabi ni Maranan na ang checkpoint sa preventive measures para may bitaran anuman nakaribok na sing krimen sa pagundukta kang barangay asin sanggunang kabataan elections 2023 sa Oktubre 30. Aminado si Senate Committee on Finance Chairman Sonny Angara na ini ang primerong pagkakataon na may alokasyon para sa confidential fund ang Department of Agriculture o DA sa propestong budget kan DA. May 50 milyon alokasyon para sa confidential fund na gagamiton para sa pakusugon ang paglaban sa smuggling. Sigung kay Angara, ini ang primerong pagkakataon na nagkaigwa nin pondo para sa confidential fund ang DA dahil kan mga nakalis na pagdakog sa budget, wala siyang naramduman na may pigbusol kay ni. Sinabi ng Gara na posibleng maging wise investment sa parte kang gobyerno ang pagtagaman ng budget para sa paglaban sa anti-smuggling o agri-smuggling sa ilalim kan ahensya, lalo na ang pigurunan na 100 billions o tens of billions na kantidad. Parte sa na ini kan argumento kan dapat na matawan ng confidential fund ng DI asin kung ini kakwestiyonon asin pag-aadalan ng marhay ka mga senador oras na magsalang ang ahensya sa budget deliberation. Sa iba pang bareta, sinabi ni Interior Secretary Benor Abalos na dapat na masangaw kaya dapat na masangatan ng kaso ang retiradong pulis na nabidyoan na buminulot ng badila sinanapak ng siklista sa Quezon City. Siguro kay Abalos de pwedeng tugutan ang mga bully asin mananakot na sa mga tao gamit ang nakakagadan na armas. Ang payag ni Abalos gilibo matapos ang sarong insidente aron sa Welcome Rotonda kan Agosto 8 kung saan sarong retiradong pulis ang nagbulnot asin nagkasa ng badil sa tao ang pagdiskusyon sa siklista na midbidan nini na si Wilfredo Willie Gonzales. Sinabi ni Abalos, maski na nakipagkasundo na si Gonzales sa biktima, pwede pang magsangat ng mga kasong kriminal sa ibong kan pagsayo makang biktima na magreklamo. Kasabay kini siniguro man ni Abalos na pamayo kan National Police Commission o NAPOLCOM na babantayan nila magiging kasimbagan kan Philippine National Police manungod sa insidente. Sa bareta niya to ang mga tugang sa ibang nasyon, nangapudan ang state media kan China na ibalik na ninabas na sobra sa 2,000 artifacts kan the British Museum matapos na maglakop ang mga post kini sa social media. Nakiuran ng Global Times sa museo na iuli ang gabos na cultural relics sa China nin libre o free of charge. Dugang paninda na dai naataman ang midbid na museo ang mga cultural na pagsadiri kan nasyon. Kinontrata man o kaya kinontraman ni Tim Lawton, MP, ang conservative chairman kang gabos na parliamentary group ka mga museo na oportunista ang kaso na ini sa pagbabalik ka nasabing artifacts. Sa kunyang padagos mang napigalat ang simbag hali sa kay British Museum manangon sa nasabing akusasyon. Sa lado ng karawat o sports, abante na sa ikaduang round kan elimination ng 5 team na nagkapadagos na FIBA World Cup 2023. Sigon sa presenting standing, laog lang sa ikaduang round kan team o ang Team Canada 15, Germany 11, Latvia 29, Lithuania 8, Montenegro
18 na inot ang nagkamada din kapangganahan kontra sa inyong mga kagrupo. Ang Team Canada sa sa mga powerhouse sa FIBA 2023 dahil sa nagkapirang mga NBA players na nagkakawat digdi. Mantang ang Germany naman, pinapanginutang ka mga veteranong NBA players arog din da LAL guard Los Angeles Lakers guard Dennis Schroeder as in Daniel Tice abantiman sa powerhouse na Lithuania matapos na tambakan ang Mexican team. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa Sciences and Teknolohiya, jet sumatik na pod sa imbensyon ka mga eksperto sa teknolohiya sa sarong advanced robot na kayang manduan na maglinig ning kwarto, kusina, lababo, asin ang comfort room. Ang jet sumatik nagagamit ni state-of-the-art sensor sa pagikan AI technology. May kakayan ining mag-detect nin ati asin manggada nin germs pagi kay ni masisiguro na magiging malinigan sa imong harong asin salbado sa anuman na helang ang miyembro kan pamilya. Ang Jetsomatic na pwedeng mabakal sa kantidad na $2,050. Istoryang naiiba! Sa katuyang espesyal na istorya, sarong ikos daman sa Michigan, USA, ang nakakuha ng Guinness World Record dahil sa halaba na ikog. Ang Maine Coon Cat na si Altair, ang pinakabagong record holder kan titulong longest tail on a domestic cat. Matapos kumpirmaron kan Guinness naan sa iyang ikog, may laba na 16.07 inches. Sigon sa pet owner, kini na si William John Powers, tugang ni Altair ang ikos na si Cygnus, ang previous record holder ka nasabing titulo. Pero kay Altair, si Powers man ang tagsadiri kanina pod na tallest living domestic cat na si Fenrir. Flashback! Agosto 29, kanton 1916 o 1916, kan inaprobaran ang Jones Law o an Act of Congress o mas midbid bilang Philippines Autonomy Act of 1916. Inienot na formal at sinopisyal na deklarasyon kan Estados Unidos na tugutan ng independensya kang Pilipinas. Ang lay mataon in katalingkasan sa nasyon in kaso makapagbilog na ang mga Pilipino nin establing gobyerno sinobeto kanina mag-alokanin mas maiwas na domestic autonomy ang mga Pilipino na maprotehir sa mga diretso as in interes kan tawo. Sinalidan kan Jones Law ang Philippine Organic Act of 1902 o ang Philippine Bill kan Hulyo 1, 1902 na nagserbing primerong institusyon kan Pilipinas matapos na isuko kan Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas sa pagikan Treaty of Paris. Kaibanan sa mga probisyon kan Autonomy Act of 1916 ang paglaarnin All Filipino Legislature bilang kasalida kan Philippine Commission na nagserbing upper chamber kan legislatura. Sa sitwasyong kan Bulkan Mayon sa Ngunyan, mantinidong halangkaw ang nairehistrong aktibidad kan bulkan sa Ngunyan nasa alert level 3 sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Baluya ang pagbulos nin lava na may laba na 3.4 kilometers sa Bungagali, 2.8 kilometros sa Misigali asin 1.1 kilometros sa Basudgali asin pagrasa nin lava sagud sa 4 kilometros gikan sa crater. Nakapagrehistro naman ang mga aparato nin 13 volcanic earthquakes, 109 rockfall events asin sarong pyroclastic density current event. Uminabot man sa 298 tonelada ang pigbugang sulfur dioxide kada aldaw, matang maigot man ay pinagbawal kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone dahil sa peligro kini. Mga tugang yan po ang kabilugang kasatuyang alas 12 mga bareta tinipon na kinalap sa DCGB News Bay. Parang gastong nakaibanan sa pagbabareta, pagsurat kang bareta Angel Mustasa, Siriman si Jenny Matthew Valyaran. Kasabay taman, mga tugang sa technical side, Chief Ramiro Tanay, Tresya Marilitana sa DCGB Social Media Department, Siriman sa pangarang kang Mega Force Patrol. Ini po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.